Anish, tá sé am de cheistna Casta. A bhfuil tusa de ainmhithe ainmhithe. Tá stáda chuid eolais leis na ceistna seo. An chéad cheist. Cén ceann dus na rátaisí seo atá fíor fé elefantaí Africacha. A is feoltóirí iad, B is livitóirí iad, C is iletóirí iad, nó D is vegetóirí éisciad. Na dar a halamh dain. Ach an freagra ceart ná, B is livitóirí iad. An bhfuair tún ceann bogar aige ceiste dó. Cá bhfuil fiacla gramach lonathe? A sa bholog, B sa bhíal, C sa cheann, nó D sna crúba. Bet an átaí sin le haig fiacla. Ach an freagra ceart ná, A sa bholog. Can éimh gomach fiacla an sonna có? An cheist dhearnach an son. Fás an crúba an bhéir ghromh cho fada le A. Trunk elephant, B. Corta credvasa, C. Rílór fada, nó D. Glantóir clár báin. Ar bhriste bheith siúil timpeall le crúba cho fada son. Agus an freagra ceart ná, D. Glantóir clár báin. Sin anna ada go deo. Cé bhéad a bhfuair tú gcearta